Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 1 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yó aigílam bói onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde, Bangladecór kemor mazé aijja 12ta bazi baade lóti kem, háñt lombor kemor mazé oin dóijje dé yían kessú hotá hoiyúm, hontú oin dóijje, kiyólla oin dóijje dé yían onorár muúntu hoiyúm. Ar giyói dé háilla yó Indonesiyar mazé 110 zon lóti manúic Indonesiyar hókumote tulí loiyé Ruáinggar manúic. Yían ekkán hotá hoiyúm. Ar Arkanor mazé ehón hálot soledde hálotor babute kessú hotá lastot zaiyóre hoiyúm onoráre. Age aññí hotáre cúru gorí félai. Bangladecór muhájer kemor mazé, kem háñt hoódde yíanor mazé aijja oin dóijje dé dinor 12 bazi baade. Oin dóijje dé, oin dóijje dé noó, oin dórai diyé dé. Muúmikká thaimor mazé añára Ruáingga ókkolóttun bicí úñciyar gorí táka foribó Bangladecór kemor mazé. Ehón Bangladecór kemor mazé tarowan báfe oin dórai dibó, tarowan báfe maincóre zulúm goríbou. Bangladecór zennín Hindú dhái asé hétara. Hétara sórasóri báfe hoói diyé, bíçi gorí sosiyal midiyar mazé aiyóre héndilla e murutto maiyafuain niliyóre hoór, Bangladecór kemor mazé zenún Ruáingga ókkol asé, e Cottogramor lekar mazé, iínoré añára tákite nodiyúm, ze honó báfe añára hítararé dáfaibolla kucíc goríyum. Tará Bangladecór e Hindú ókkolé hotá hían hoónor zoriya añára buzí faridde, aijja zennín oin dórai diyé, iín oin dóijje dé noó, dórai diyé dé Bangladecór hésthaniyo zennín Hindú ókkol asé hétara. Tóile Bangladecór mazé ódde Indiyar mazé bicí dhoóñr hórtal ókkol solér, aññí híkka nozai. Tóile hórtal hítara gorédde héçe bazá aizar gorédde Ruáinggar uore. Tóile bicí añára Ruáingga ókkolór gór ókkol luksan óiye, ar manúic ókkol luksan óiye de yían héddur faa noza aijjó. Aijjar mamela hísabe aijja héddur sáf gorí tará hodún gór fuijjé, hodún mal luksan óiye, yían forottí fúnile fúniyum, ehón noó. Tóile sáf gorí buzá zadde, háñt lombor kemor mazé oin dóijje dé 12 bazi baade, bicí gór ókkol furi giyói de asé, aññí onoráre dhákottu bíçi dahái di iín. Tóile mor báiyain, zetará Bangladecór kemor mazé asó, aijja eto lombor kem buli, eto lombor kem buli noó, muúmikká thaim endilla uddú aibó, gaa guñçai gorí maramari gorí gorí dé oin dórai dibó. Zeén niki tará yar age yó hoóil, añára Ruáingga taráttun fuñzó giyói, añára Ruáingga ze honó báfe niyalai dibolla kucíc goró héen hoóil, tóile tará ódde híanor uore asé. Tará añára Ruáinggaré dáfaibolla kucíc gorér, añára Ruáingga ehón Arkanor mazé zai faijjum ki nofaijjum. Yala hálot yíanor uore zai, hás gorí ehón soledde Arkanor hálot mozin, añára Ruáingga Arkanor zon bout bicí bar. Kiyólla héen hoilé, yíanottún giyói de macór 26 tarík, 27 taríkor mazé zennúa ICC zimmadar uggúa ukil Karim Khan Bangladecór kemor mazé sófor goijjíl. Hé uggúaye nize baze ekrar goijjé dé Bormar hókumot militari jeneraloré e gereftar gorá zouk, ICC re don hé uggúaye nize baze aros goijjé. Baade yó hé uggúaye noiya gorí hoiyé dé, ói, zetákkal foijjonto Min Aung Hlaing oré ICC duaror mazé lizai nofarí, etákkal foijjonto aññí kucíc gorát tákiyum. Enkóri zettór mazé abas tuillé, Cinar torfóttu Cinar razaye ki hoiyé? Cinar razaye hoódde, zendilla gorá foré, zeçé duñra foré, héçe aññí duijjum Bormar hókumotoré basaibólla buli. Tóile duñriyum de ondilla yó, zodi ke Ruáingga Musolman iínoré jenosaid goijjé de yían sóiyi óile, tarár bisar nize aññí goríle goijjum de, toó Bormar hókumotoré aññí ICC foijjonto zaito nodiyum, zendilla gorá foré héndilla aññí nize goríyum. Héen hoiyóre Cinar hókumotor torfóttun elan gorí diyé. Eén óile añára Ruáinggar mamela yían toratori honó hól óibo de noó. Bout bicí bar, Eén óile añárattú aró kessú din zetór mazé Bangladecór kemor mazé táka foribó, ó báiyain, bicí úñciyaror sáte táka foribó. Añárattú hoóde honó dón sombottí nái, añárattú honó dhoóñr bíça gór bari noó. Ettár enco ekkán zaga gór, yiánoré onorá ze honó surotor uore sudda hañçottún basaibólla, zar gaáre te basaibólla kucícor mazé tákiba. Yián ekkán añár torfóttu onorá Bangladecór kemor mazé asó de báiyaindóre, maa bái, baf báiyain beggúnoré aros. Tóile ehón aiyí giyói de hailla Indonesiar doriyar mazé abbar noiya gorí ekkán bót foóñiccé goi. 110 zon lóti manúic asé, iínoré honó giya sára Indonesiar hókumote tulí loiyé. Tóile iínoré kiyólla eén cúbida báfe tulí loiyé, giyói de macór mazé 400or uore Ruáingga, tarár torfóttu elan gorí hoódde de, giyói de macór mazé 400or uore Ruáingga añára foran basaibólla, jan basaibólla hoói tulí loiyí. Abar e macór cúrur mazé yó aziya taríkor bútore góille diriya 110 zon lóti Ruáingga, gura fuain só, beçiyain só, 110 zon lóti Ruáinggare tará basai loiyé. Tóile tará basai loiyé dé háñsa, iínoré kessú noiya gorí intaviu goijjé, tuáñra kiyólla héngorí eçé Indonesia, Malaysia aibólla hoiyóre aái zorgói héngorí, taráttu kessú intaviu goijjé dé héçe, tarár intaviu modin zana giyé dé, dui dhoilla gorí hotá hoiyé. Eçé beci issá Bangladecór kemottu aiccé dé manúic, hom issá Arkanottún aiccé dé manúic. Tóile Bangladecór kemottu aiccé dé, iínottú intaviu modin zana giyé dé, zennín Ruáinggar bútottún zulúmkar ókkol asé, zulúm goródde ókkol asé, iínor nam tará tarowan báfe hoói félaiyé. Añáráre fólona nam diyorí endilla dhahañt ókkole zulúm gorédde, héçe táki nofaredde, añárár fuain mari félaidde, añárár maa boinaindóre zulúm gorédde, yíanolla bóli añára kemottún aái zargói dé foran basaibólla. Zendilla niki yar age añáráre Arkanor mazé Moge militariye zulúm gorér héngorí dáiyoré añára Bangladecór kemot gilam boi. Ehón añára Bangladecór kemot zaiyó cánti gorí táki nofarir, eçé yó zulúm hár ókkol uiththé, Bangladecór hókumot loi cómot mili, añára Ruáingga kessú mili, añáráre bicí zulúm gorér, noó ham horos gorí háite noder, noó lori sori háite noder, noó añáráre cánti báfe gúm zaite noder. Étalla bóli añárattún e kem sáriyorí, ekká Malaysia amma, Indonesia amma, Thailand amma de, homaz kom añára jan basaibólla, dillán azazi tákibolla héngorí, añára decóttu neeli agi giyói dé. Héngorí tará intaviu diyé taráre. Toi taráre héndilla furan manúic ókkol asé, tará zodi hotá buzái diyé asé, bicí cúndor gorí zodi buzái diyé, tóile Bangladecóttu aiccé dé híinor intaviu endilla. Tóile Arkanottú aiyér dé híinor intaviu hondilla? Eçé hom issá Arkanottú aiccé dé manúic. Tóile hom issá Arkanottú aiccé dé híinottú intaviu goijjé dé héçe, itará buzái der dé, añáráre Arkanor bútore zennín Mog terrorist asé, etará loiyóre Bormar hókumot loi mili añáráre bicí zulúm gorér, zennín yar age 2017 tólottu zulúm gorí añárár maa boinain kessú Bangladecór kemor mazé gilgói, ar kessú añára dukké cukké hon dhoilla Arkanor bútore accílam. Yala iínoré zaá kessú accíl, taá kessú loi félai góror mazé ekdin háibolla héndilla hána solodde norakí añáráre háli gorí féle. Tóile añáráttu hána loi ba táka loi, solafira loi bicí muckil óiye dé hénolla bóli añáráttu añáráre decóttu neeli zaibólla baddó goijjé dé Arkanor mazé zenín ehón Mog terrorist asé, Mog bagi asé, hétara. Toi tuáñrare ítara barái hone diyé tuáñrare híntun? Añáráre ódde barái ódde Mog bagi ókkole diyé, Mog terrorist zinín asé, étara ódde añáráre zaá kessú añáráttu thiañ foicá accíl híin loi, thiañ dóra nai, edún diya foribó bóli hotá nai. Zaá kessú asé taá loi, buçor mazé bóri, doriyar fúañr mazé aní théli di zagói. Eén óile etará Mog terrorist zenín asé, iínoré yó sáf sáf gorí buzí faijjé dé Indonesiar hókumote Mog terrorist iíne Arkanottún Ruáinggare dóngco goríbolla saádde híyan. Fúañti fúañti zenín Arkanottún Mog bagiye Ruáinggare fúrai féler, etarár sáñt Bormar hókumot asé dé híyano Indonesiar hókumote buzí faijjé. Yíanolla bóli Indonesiar hókumotor torfóttu hotá uáno hoiyé dé honnán, Zeddúr niki ehón mamela solér ICC loiyóre Bormár hókumot loi, yíanor mazé zeddúr sáñt di za foré, eddúror mazé yó añára sáñt di zaiyum. Zeén niki Bormár hókumot, e military general Min Aung Hlaing ore dóri ICC mazé tulé foijjonto añára yó sáñt di zaiyum hénkoi Indonesiar hókumote yó hotá yíanore elan gorí hoiyé. Tóile mor báiyain, acá gorídde onora hotá yíanore yó buzí faijjó. Ehón onoráre Arkanor hálotor babute kessú hotá hoói. Yíantu Butidongor mazé hálot soledde mozin, añára Ruáingga zennín Butidongor mazé asé, iínoré yó fúrai felábolla surot goijjé, zennín niki añára Ruáinggar tabbé ókkol Mog loiyóre fúañti gunzade asé, iíne. Tinnúa sairgúa lóti yíanottún intarviu ókkol lot failam. Ruáingga ókkolóttu intarviu gorédde 2017ttú lóti aijja 2024 yíanor 8 bosór yíanor mazé tuáñráre zulúm hone goijjé? Intarviur mazé Mogor midiya ókkole Ruáingga ókkolóttu fusár gorédde. Tuáñráre 2017ttú lóti aijja 2024 foijjonto zulúm hontará goijjé dé? Ki Moge, náki Bormár hókumote, náki tuáñrár musúlman ókkole, hóra bagi dhái ókkole? Tóile Ruáinggar zetará tabbé ókkol asé, iínottú gorédde intarviu. Etará sáf sáf gorí buzá dedde, añárár górbari fura de félaiyé, añárár maa bóinoré mari félaiyé, iín beggún kessú Bormár hókumote goillé yó, iínor zoriya óilde Ruáingga zennín freedom fighter, ARSA hoi asé, etarálla bóli añárár górbari fura de félaiyé dé. Hétara añárár górbari fura de félaiyé dé. Kessú kessú intarviur mazé añára Ruáingga báiyainde hoódde Butidong elakar mazé. Mor bazi ókkol, eçé de asé, aññí bidiyo hín onorár muúntun tulí nodóronor maáni óilde, eçé hín loi bicí thanathaní goré. Aññí nize yó onoráre hotá yíanor mazé buz di. Kiyólla héen hoilé, etará zettór mazé hátiyaror tole, Mogor átiyaror tole muúntu guli endilla gorí dóri, taráre hotágun huá battí yó fare, ar étara nizor kúciye hoilé yó fare. Yíanoré añára hóraf bafe noloiri, sóiyi bafe, gom bafe loilé, añár mone hoódde ze bái báiye duwá tinnúa maincóttu intarviu goijjé Mogor midiya ókkole, e Ruáingga híine aññí buzídde dhoror sáñte hoór falla hénkoi onorár muúntu nái, bidiyo gín tulí nodórir. Tóile tará intarviur mazé ki hotá hoiyé de yían onoráre buzái diyé de yían sáf gorí, mane tará hoitó saádde ARSA ye añárár maa bóinaindóre mari félaiyé, ARSA lla bóli militarittú boóut mara foijjé, ARSA ye taráre disturb gorónor zoriya. Tóile añára edún zunisa tháilam de, edún zulúm háilam de, zoriya óilde ARSA. Toi hénkoi tará sáf gorí buzái der, ehón tuáñráre hom tará zulúm gorér. Óde óde añára Ruáingga tonzim ókkolor bazá diyé, ARSA r ódde RSO r bazá diyé. Zennín Butidongóttu manúic ókkol lizai lizai mari féler. Dinottú dine manúic homi zargói, fuain lizargói, beçain lizargói. Iín hontará lizar híyan fusár goijjé mottón, óde óde añára Ruáinggar tonzim ókkolor uore tulí diyé. Tóile onorá añára ehóntun ki buzí fari Arkanor hálot? Zeto hoto añárar Arkanor hálot hóraf ói zargói de yían sóke dahá zar. Zendilla giyóde hailla yó, zenan Mongdu, Nakaka nga theram asé, Haindafara theram, yíanor mazé óde óde military hamla goríbolla Mog bagi ókkol gil. Tóile héçe óde óde sairgúa dhoóñr dhoóñr hátiyar maijjé militarir torfóttun. Moge yó duwá drone loiyóre, dhoóñr dhoóñr hátiyar maijjé dé, yíano fúna giyé. Tóile etará dine raite endilla larái gorát tákibo, zennín añárar maa bóinain moribó, iín añárar tonzim ARSA r uore tulí dibó, endilla hon hálot soli zaibo dé, mor Ruáingga elómdar báiyain. Mor Ruáinggar murubbi ókkol, zetará siyasi goródde báiyain ókkol asó, onorá ki báfodde ela? Añárar koumolla ki gorí faribá dé onorá? Duniyar uzu saái tákile sokót gúm aizargói. Beci bosór óigiyoi duniyaré saáite saáite. Toi hár hale yó duniyar hálot mozin sailé añára de ebbe hailla Arkanot zai faijjum lage dé. Dec cánti ói zaiboi dé. Añára Ruáingga zennín Bangladecór kemottur cúru gorí zedún duniyar mazé, duniyar mazé zedún decór mazé añára Ruáingga zati asé, beggúne hóbor fúnar mazé acá, Ek din né ek din Arkan azad óibo. Hone goríbo de yían añárar báfonar mazé nái. Añárar báfona ekkán, Arkan azad óibo, azad óibo de hontún? Mane dece bidece añáráre dec loi dibo. Ó mor bazi ókkol, mor báin ókkol, berkúl yían ói no faribó. Bormar hókumote honókkiyaré no dhoraibó, honíkkaye dec loi no dibó. Yá zettór mazé ICC torfóttu ekkána gorí sip diyé, ki hoiyé de, Cinaiye zimmo guñça loi féler uá. Hétare basaibólla, Min Aung Hlaingoré basaibólla zeddúr sáñt diya foré, héddúró híte dibo, Cinaiye dibo, ar Ruáingar bisar yián gorí dibolla furafuri tawán te loibó. Eén hoitó sar, yián mane óilde zennán bisar añárar ICC mazé uçíbo, yiánoré bácai de felon. Tará yián manibó yó, kessú din baade onorá buzí faribá. Kintu zennúa ukil Bangladecór mazé sófor goijjíl, Karim Khan, yó uggúaye sáf sáf gorí hoói diyé, zeté din foijjonto Min Aung Hlaingoré ICC duarar mazé lizai no fari, etékkal foijjonto añára no ziraiyúm, añára górot tákiyum. Héen hoói tará sáf sáf gorí hoiyé. Tóile mor Ruáinga zati ókkol, mor báin ókkol, dece bidece zenín añár Ruáinga zati ókkol asó, onorá dua goró. Decór baáre bútore zenín añár mozlum ókkol asé, iínolla hás gorí añárar mamelagan toratorittú toratori hól ói aibólla. Ar last gorí onoráre ekkán hotá aros goittó mone hoór. Bangladecór kempottún ar Bormar Arkanor bútottún añár maa boin baf báiyain híndilla Malaysia aibólla, Indonesia aibólla meherfani gorí no aiccó. Iín honó cúbida bafe foóñsi no farer. Ar Indonesia, Malaysia 100 mazé 10 zon bái foóñsi faredde, 100 but neelile 10cán foóñsi faredde, 10cán to ekkán foóñsi faredde. Eén óile beggún doriya doriya mori zargói de. Bangladecóttu neeledde fúni eçé foóñsede nái. Attíkka ekkada but foóñse gai de. Eén óile onoráttun zan basaibólla aiyóre zan dibolla aiyó fán ói zagói. Acá gorí de onorá mumika thaimor mazé héndilla rasta, doriyar rasta bái aá bon goríba buli. Incáalla onorá Allar hañsé dua goró, hom thaimor bútore Arkanor mamela hól ói aibó. Duniyai zodi ke dóille íte hól no gorí hóre zai faribó. Acá gorí de onorá añár hotáre aziya kessú buzí faijjó. Añár hotá eddúr mazé céc goillám. Hás gorí añár murubbi ókkol, añár báiyain ókkol, onorá añár biribi sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.